Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangngeg ni Greg ti saritaan da Leo ken Cora, ket naammoanna a saan a pudno nga agasawada ken ni Cora. Iti sabali a bangir, sumken ti iliw ni Nancy iti asawana. Kabayatanna, adda dagiti banag a malagip ni Greg, ngem saan a nalawag iti lagipna. Iti met ayan da Ador, adda pagsarsaritaanda ken ni Nancy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Napudno nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Isu ngarud nga imbagak a sidingan ti dilana ta sobra ti kinatarabitapna. Umayen ni Auntie, Tatang. Nangngegnan sa met ti imbagayo. Nangngeg ni sidingan, kunam? Ay, aggatel ngarud manen a ti dila ti sidingan. Nay, ania diay sidingan a kunayo? Ibagayo man met kaniak. Diay man tarakenko nga awanan bain. Kasdiay sa kano ti nangisit ti sungona nga aso wenno pusa. Agkakallong kano. Kasla siding ti nangisit a sungona. Kasdiay kano ti nangisit ti sungona nga aso wenno pusa. Agkakallong. Wen. Adda kadi tarakenyo a kasdiay, Auntie? Ay, wen. Diay maysa nga asok. Nangisit ti sungona. Agkakallong. Imbag ta dimo pang-uran no masuronka. Ay na, kaasi met a diay aso uray agkakallong, bayaw. Mapanak manen idiay Pilipinas, ket sika manen ti dutokak a mangkita iti restaurant, Greg. Wen, sir. Mabayagkayo kadi idiay? Depende. Saanko a maibaga. Bareng makakitaak idiay iti mabalin nga agpaay kas serbidora. Adda met siguro, sir. Ket ti bilinko, saanmo a panawan ti restaurant, uray awisennaka ni Cora. Spoiled ngamin daydiay a Cora. Matungpal, sir. Ket inton naannayas ti amin idiay Pilipinas, agawidak ditoy. Umayka sukonen, ta sikanto ti mangkita kadagiti kakaduam a crew. Kayatyo a sawen, agsubliak idiay Pinas. Madlawko ket simmarantaka. Adda kadi rumbeng a maammuak? Imbaga ni Papam a dandani kano ti ipapanko idiay Pinas. Masapul a kumuyogak no mapanka. Umun-unaak kano. Sumarunokanto. Ania met ni Papa? Apay a sumarunoak pay? Awan kano ti agbati a mangkita iti restaurant ditoy. Ha? O sige. Ngem ni, saankanto a mangliplipat a no addakanto idiay. Kasanon, no malagipko ti amin, ket saanko gayam nga asawa daytoy. Nalpasen ti kallaysami, mapankamin idiay lugar ti asawak, sis. Maikawaak la ketdi iti kaawanmo. Umaykanto met agpasiar idiay lugar ti asawak, a? Makapasiarakto pay ngata idiay? Sika a ti umay agpasiar ditoy, wenno idiay awaytayo ti pagpasiaram? Sapay koma a ta mairana nga agpasiarka idiay, no agpasiarak met. No inka agpasiar idiay lugartayo, awagannak, ta padasek met ti agpakada ken ni boss. Sige. Kasta laengen ti aramidenta, tapno maikkanta met a ti gundaway nga aginniliw. Nalpasen ti balay da Nancy, ngem di pay immaw-awag ti asawana. No nakalipaten, lipatenna metten a. Amangan no addan sabali nga asawana idiay abroad. Ay, kasta ngata. Ay, narigat met a husgaan a dagus ni Greg. Amangan no adda met makagapu. Ammo pay ngay. Apay a nagbayag a di met la umawagen? Adda siguro sabali a pakakumikumanna. Amangan no babai met. Ay, narigat ti agatap a dagus, lakay. Kas nakunakon, ditay ammo no ania a talaga ti napasamak. Addaak manen ditoy Pilipinas. Addaak iti maysa a nalatak a restaurant. Mangkitaak no adda maalak nga agbalin a serbidora. Obserbarak ti alisto nga aggunay. Adtoy ti menu book, sir. Agpilikayo iti kayatyo. Naimas dagiti lutomi ditoy, sir. Nabayagka kadin ditoy a restaurant? Medyo metten, sir. Ala, agpilikayo iti kursonadayo, ta alaek ti orderyo. Kabayatan nga agpilpiliak iti orderko, adda koma damagek kenka. Ania kadi daydiay, sir? Nakitam kadin ti kaipatpatakder a pasdek iti medio a sideg iti ballasiw ti kalsada? Apay kadi daydiay a pasdek, sir? Napintasen ti balay da Nancy. Impaw-itanda kadi met laengen, kabagis? Ay, diak ammo a. Saanko a damdamagen no pinaw-itanda wenno saan. Awan kadi ti bibiangmo kadakuada, kabagis? Saan met a kasta. Ngem diak kayat ti agbalin a mannakibiang, kabagis. Ni, saan kadi a rumbeng a biangem dagiti annakmo, kabagis? Adda dagiti rumbeng a biangan, ngem adda met limitasionna. Mangibangonak iti restaurant idiay a pasdek. Ket agalaak iti crew. Addanto kakompetensia toy pagpapaayak a restaurant, sir? No kayatmo, maysakanto a crew idiay, ta ingatok ti sueldo. Agpayso kadi ti imbagayo, sir? Ingatoyo ti sueldo? Wen, miss. Mailukat inton umay a bulan ti restaurant. Ket maysaka kadagiti alaek a serbidora. Ha? Maysaak nga alaenyo, kunayo, sir? Ket no adda am-ammom a nagaget ken adda padasna a kas serbidora, awisem ta umaliskayo idiay. Sige, sir. Ngem ingatoyo kadi met ti sueldoda a kas kaniak? Wen, basta addan padasna a kas serbidora. Umaykayo ag-apply idiay pannakaopisina ti pasdek. Imbag man ta nakaawidka manen, anak. Ay, nalpasen ti balayyo. Agtuloyka kadi pay nga agtrabaho? Adda kabarbaro a pasdek iti saan unay nga adayo iti pagpapaayak a restaurant, nanang. Apay dayta a pasdek a kunam? Manglukat kano a kas restaurant. Alaennak kano a kas serbidora diay a kinkukua. Nayonanna kano ti sueldok, nang. Kasano a naam-ammom dayta a kinkukua a kunam? Parokiano iti pagpapaayak a restaurant. Nairana a siak ti nangserbi kenkuana. Imbagana a mangawisak kano iti adda padasna a kas serbidora. Inawismo kadi dagiti kakaduam a serbidora iti sigud a pagpapaayam? Diay la dadduma, nanang. Narigat met no pumanawkami amin. Pinilik dagiti ammok nga alisto nga aggunay. Umadanin ti pannakailukat ti restaurant. Addakayo koma amin iti umuna nga aldaw a pannakailukatna. Adda isingasingko tapno maammoan ti adu a tao ti pannakailukat ti restaurant, sir. Ania dayta? Adda radio station nga agipatpatalastas iti agduduma a negosio tapno maammoan dagiti tattao ti lokasion ti maysa a negosio. Mayat nga agpayso ti singasingmo. Ayan dayta a radio station? Nalatak kadi dayta a radio station? Nalatak, sir. Isu ti pagdengdenggan ti kaaduan. Ala, ibagam no sadino dayta. Ta mapanak iti dayta a radio station. Impa-advertise kano gayam ni Papa ti bangonen a restaurant idiay Pinas. Mayat no maipa-advertise, ta maammoan dagiti tattao. Mayat nga agpayso dayta nga strategy nga inaramidna. Imbag ta napanunot ni Sir dayta. No adu a tao ti makaammo, adu met ti mapan iti lokasion nga ayan ti restaurant. Adu ti agbalin a customer. Kasla kayatko metten ti mapan idiay. Adda kenka no ania ti ibaga ni Sir. Ngem imbagana a siak ti ibaonna idiay. Kiddawek a duata nga ibaonna idiay. Sapay koma ta saan nga umannugot ni Sir. Diak kayat a kakuyog daytoy a tao. Nadamagko nga agtrabtrabaho met gayam ni Nancy idiay siudad, bayaw. Dakes kadi no agtrabaho, ipag? Imbag daydiayen ngem ti manugtugaw ditoy away wenno agtsismis nga agmalmalem. Ay, wen met ketdi a. Awan mauray a piso no adda laeng ditoy away nga awan pakitangdananna. Isu a napan idiay ta mapan agurnong iti kuarta para iti masakbayanna. Inawisna koma met diay anakko a, tapno adda met trabahona. Adda idiay nga agmalmalem a nakasango iti sarming. Imbag ta saan nga agmalmalem a mapan makimarites. Ay na, balligi ti umuna nga aldaw a pannakailukat ti restaurant. Adu ti tao nga immay nangan. Wen ngarud, sir. Makumikom unay dagiti paraluto. Nagmalmalem a busy tayo amin. Ammom kadi nga adda dinutokak a nagsaludsod kadagiti tattao no nakaammoanda iti pannakailukat ti restaurant? Ania ngay ti insungbatda, sir? Iti kano radio a nangipatalastas iti negosio. Kasta kadi, sir? Mayat ngarud ti insingasingko. Ket gapu iti dayta, ikkanka iti bonusmo. Agyamanak unay kadakayo, sir. Aramidek ti namnamaek a pagsayaatan ti restaurant. Isu a sika ti maysa a dutokak a mangkita iti restaurant no kasdiay a pumanawak. Pumanaw? Papananyo kadi, sir? Kua ngamin. Adda pay negosiok iti sabali a pagilian. Addanto talkek nga umay ditoy a mangkita kadagiti paraluto ditoy. Kasta kadi, sir? Wen, ket sikanto ti assistantna. Pasaray, agyanka ditoy opisinaka no awanak. Kasta met diay umay nga ibaonko ditoy. Nay, imbag ta nakaumayka ditoy away, Basang. Nadamagko a dakkel kano ti sueldom idiay ayanmo. Nakadamaganyo iti dayta, Auntie? Ay, nalipatakon no asino diay nakaibaga. Ay, alaem met diay anakko idiay trabahom. Kasinsinmo met. Saanda pay met nga agal-ala iti serbidora, Auntie. Sa maysa, ti laeng adda padasna kas serbidora ti innala ni boss. Ay, ibagam metten a nga adda padasna tapno alaenda. Nalaka laeng met ti agserbidora. Bay-am, Auntie, ta no ag-hiringda, ibagak ken ni kasinsin. Maymayat no padasenna ti agserbidora iti sabali a restaurant tapno adda padasna, ket nalaka a makastrek iti ayanko. Apay nga ibaonmo pay laeng ngay iti sabali a restaurant? Addaka la ngaruden a kasinsinna. Kasta ngamin ti patakaran iti ayanko a restaurant, Auntie. Masapul nga adda pay padasna. Ta nangato ngamin ti sueldo, isu a kasdiay. Nancy, matandaanam kadi dagiti presio kada order iti naggapuam a restaurant? Wen, sir. Nalaklaka ti presiotayo kada order. Masiguradok nga ad-adu ti umay mangan ditoy, sir. Agsipud ta sika ti makaammo iti presioda, sika ti agaramid iti price list. Nababbababassit ngem iti presioda. Wen, sir. Iti kasta, maguyugoytayo dagiti tattao nga umay mangan no nalaklaka ti presiotayo. Wen, magustuak amin dagiti singasingmo, Nancy. Ay na, adda la koma anakko a lalaki, ta ipaasawak kenka. Addan asawak, sir. Ngem binaybay-annak. Ay, dakkel ti pukawna dayta a lalaki no binaybay-anna ti kas kenka a madiskarte iti biag. Umay kanon ni Papa ditoy, ta sika ti sumukat idiay Pinas. Makapanak met laengen idiay Pinas a naggapuak no kasta. Maragsakanka a mangpanaw kaniak ditoy? Maragsakanak. Ta bareng agsubli ti lagipko no makadanonnak idiay Pinas. Saanka koma a mangliplipat no makadanonka idiay. Ngem no agsubli ti lagipko, nga adda gayam asawak idiay. Kasanon? Ania? Mangnamnamaka kadi nga adda asawam idiay? Diak ammo ti isungbatko iti saludsodmo. Ammom met a nalipatak amin ti napalabasko. Ipagnata dagiti papelesmo ta mapankan idiay Pilipinas. Idiay kunkunak nga ayan ti restaurantko. Agyamanak unay, sir. No siak laeng ti ibaonyo idiay, amangan no diak pay ammo ti turturongek idiay, sir. Nalipatak ngaminen daydiay a naggapuak. Ita met laeng, awagak ti gayyemko idiay embassy tapno mabibiit a maipagna ti papelesmo. Iti mabiit, makitak metten ti naggapuak, sir. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napudno nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napudno nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Daytoy naliknaw a danum ti karayan ti saksi ti panagayatko kenka, Nancy. Kastaak met kenka, Greg. Awanto ti makalapped iti ayan-ayatta. Napudnoak met kenka. Sapay koma ta agnanayon a napudnota iti tunggal maysa. No siak, masiguradok a napudnoak kenka, Greg. Uray siak, awanto ti makarakrak iti panagayatko kenka. Sapay koma ta pudno ti karingkarita, Greg. Isapatak iti batogko a langit. Sika laeng ti babai iti biagko. Kastaak met kenka. Sika laeng met ti lalaki iti biagko. Agsinnapatata, ket daytoy a karayan ti saksi iti panagayan-ayatta. Ay na, imbag ta nadanonkayo ditoy nga agasawa. Nay, apay kadi, kabagis? Naggapuam ta kasla nabannogka. Naggapuak idiay karayan. Nakitak ti anakyo ken daydiay a Greg. Ay, kababain no makita ti sabali a tao ti ar-aramidenda. Ha? Ania kadi ti ar-aramidenda a kunam? Agsinsinnallabayda ketdin idiay karayan. Idi kuan, diak ammon ti napananda. No makita dagiti tattao, adda la ketdi rumsua a tsismis. Ket ayan dagiti dua, ipag? Pinagawidmo koman diay kaanakam a idi nakitam ida. Wen ngarud a. Diak ngarud ammo no sadinon ti napananda. Nagpukawda met idiay kasuppokan. Nalbag, mangibabain. Makasangpetto laeng daydiay a Nancy. Maymayat no pagasawaentayo idan. Saan ket a kasdiay nga agsinsinnarakda iti igid ti karayan. Maymayatto no innak agtrabaho tapno maisaganaak iti nasayaat a masakbayan ti bangonenta a pamilia. Sadino ti pagtrabahuam? Idiay koma abroad. Awan ngamin aasensoan ditoy Hawaii a pagnanaedantayo. Saankanto ngata a manglipat no makadanonka idiay abroad? Iti kaanoman, saanka a malipatan. Agbatiak lattan ditoy Hawaii. Aginnanusta pay laeng a tapno sumayaat ti masakbayantayo. Kanayonkanto ngarud nga umawag, ha? Wen, ikarik. Kanayontanto nga ag-video call. Agawidta ngaruden. Sadino ti napnapanam? Napanka nakipagsuksupok iti lalaki? Tatang, ania a nakipagsupsuppok? Napankami laeng nagpasiar ken ni Greg idiay igid ti karayan. Talaga a nasakitan ti babai a kumuyog iti lalaki a mapan idiay karayan. Awan dakes nga inaramidmi, Tatang. Adda laeng nagsaritaanmi maipapan iti masakbayanmi. Awanen ti adu a rason. Ibagam iti daydiay a lalaki ta umulidan ditoy balay. Ta no saan, magerretko ti tengngedna. Kayat ni Greg nga isaganaan ti nasayaat a masakbayan ti bangonenmi a pamilia, Tatang. Basta ibagam a dumanondan. Ta no saan, pagbabawianda ti aramidek iti daydiay a pamilia. Awagam ta umayda ditoy balay a kaduana dagiti dadakkelna. Tatang. Agunaykan a, no dimo kayat a sika ti pagdas-alan ti pungtotko. Apay nga agpungtotka la a dagus? Kuna met ti anakmo nga awan ti dakes nga inaramidda. Ubing pay ti anakta tapno makiasawan. Maysaka met. Kasano no adda nakakita kadakuada iti napanda simsimpukan? Ay, ad-adda kadi a patiem ti sabali a tao ngem ti anakmo? Dinak isuro, ta ammok ti ar-aramidek. Ubing kunam kadi pay, ket ammonan ti makisinnarak ken makisinnuppok. Ay, adda la siguro nagsaritaanda met a. Saanka man a konsentidor? Diak kayat ti maibabain, isu a pagkallaysaenen ida tapno awan rumsua a sao ti tao. Lakay, para kaniak, ubing pay a makiasawa ti anakta. Tay kunakon, saanen nga ubing, ta makisinsinnaraken. Dios, kikitdi, saanka man a kontrabida. Hello, Nancy. Nakaawagka met? Agpungpungtot ni Tatang. Umaykayo kano umulin. Ah, apay? Ania't makagapu a nagpungtot? Adda nakaidanon ken ni Tatang a napanta kano idiay kasuppokan. Ania? Asino ti salawasaw a nangibaga iti kasta ken ni tatangmo? Diak man ammo. Kunana a no dikayo kano umay ket siak ti pagdas-alan ti pungtotna. Ay, sige ngarud, ta ibagak kada tatang a mapankami dita. Urayendakamin, a? Ita kadin ti iyuumayyo? Wen, ta amangan no pagdas-alandaka iti pungtotna a kunam. Ania ti ginagara dagiti pamilia ken kabagian da Greg idiay balayyo, sis? Tinulagdan ti kallaysami, sis. Kallaysa, kunam? Saan kadi nga imbagam idi a mabayag pay ti panagkallaysayo? Diak man ammo no asino ti nangibaga ken ni Tatang a napankami kano idiay suppok ken ni Greg. Isu nga impapilitna nga agkallaysakami kanon. Imbes nga awan pay planoyo nga agkallaysa. Maysakanto nga abay, ha? Mapadasak metten ti agabay. Iti pay kallaysa ti best friend ko. Imbag ta nasabatkayo, nana. Madamagko man. Mamatikayo kadi iti naidanon kadakayo maipapan kada Nancy ken Greg? Ammok ti kababalin ti anakko, balasangko. Ammom metten ditoy awaytayo. No adda maiwaras a tsismis, ket isu laeng ti sarsaritaenda. Agkallaysada ket ngarud a di naoras. No siak koma ti masurot, saan koma pay, ta ubbingda pay met. Uray ni Nancy, nana. Kunana a no mabalin, ket itantanda pay koma ti kallaysada. Naturay ngamin ni tatam nga Ador. Ipapilitna ti kayatna. Ay, dina kano kayat ti maibabain. Kapilitan ngarud nga agkallaysada, ta dayta ti kayat ni Tata Ador, nana. Tinulagyo met gayam ti kallaysa da Nancy. Apay a didak pay inayaban idi nagsasaritakayo, kabagis? Isuda met a lallaki ti ad-adda a nagsasarita, kabagis. Inayabandak koma met a ta nagdengngegak met. Saan a bale, ta no agkallaysada, addakanto met. Nasayaat met no agkallaysadan, tapno dida ket agsinsinnarak idiay karayan. Adu met ketdi ti mapmapan dita igid ti karayan. Ta asidegtayo ket ngarud iti karayan. Wen met ketdi a, mayat ngamin ket ti agyan iti sirok ti kaykayo iti igid ti karayan. Mabalin kadi a kabayatan ti pannangan dagiti tattao, ket inta man agpicture idiay igid ti karayan nga ayuyangta a naka-wedding gown-a? Wen a, tapno adda remembrance-ta. Idiay karayan ti saksi ti ayan-ayatta. Napintasto la ketdi a kitaen ti ladawanta. Inta ngaruden tapno makasublita a dagus. Siniasak ti maysa kadagiti kasinsinko, ta umaynata alaen iti ladawan. Wen, tapno adda i-print-ko a ladawanta. Ala, magnaka ngaruden, ta iggamak ti gayadan ti gown-mo. Napanan ngatan dagiti nobio ken nobia? Awanda metten. Mabiitda laeng kano, nana. Mapanda laeng agpicture idiay igid ti karayan. Ikkantayo ida iti privacy. Sa pay nagadu a tao ditoy. Pimmanawda ketdin. Agsublida met laeng a dagus, nana. Ay, unay ket ti panangayatda a mapan iti igid ti karayanen aya. O, kitaenyo. Adda itadan ni, o. Ay. Sumungaddan. Mabiitda, kunak met ngamin, nana. Napanda la nagpicture. Nancy, naragsakka kadi met laeng? Basta addaka iti sibayko, naragsakak, Greg. Kayatka nga ikkan iti naraniag a masakbayan. Patuloyekto ti mapan idiay abroad. Saan kadi a maymayat no ditoyta laengen Hawaii? Agbiagta a naulimek ken naragsak ditoy Hawaii. Iti panagyanko iti apagbiit idiay siudad, mayat ti biag idiay. Kayatko a maaddaantayo iti dakkel a balay kadagiti agbalinto nga annakta. No dayta ti kunam, aganusak nga aguray ditoy Hawaii. Agsakripisiota para iti pamiliata. Kayatko nga iparikna kadakayo ken iti annakta ti kasla biag idiay siudad. Nabiitkayo pay laeng a nagkallaysa, ngem pinalubosam ti asawam nga agabroad? Idi pay nga arapaapna ti makapan idiay abroad, ta adda gayyemna nga immuna idiay. Ah, diay imbagam idi a katrabahuanna idiay siudad. Wen, adda kano agur-uray a trabahona idiay. Ay, bumaknangkayo ngarud no kasta, a. Ditay pay la ammo, a. Saan nga ammo no mayat ti matumponganna a trabaho idiay. Ay, ket idawdawattayo a mayatto koma. Dayta ti kanayonko nga ikarkararag. Kanayon met ketdi nga umawag, a. Ag-video call kami no awan trabahona. Ket ania kano ti trabahona idiay? Tumultulong kano iti kusina iti dakkel a restaurant. Pinoy kano met ti boss-na idiay. Ah, no nalaing, adda posibilidadna nga agbalinto met a chef iti kusina. Madlawko ket nalakaka a makasuro kadagiti luto iti kusina. Pagismak ngamin ti agluto, boss. Adda planok a mangibangon iti negosiok idiay pagiliantayo. Sika ti maysa kadagiti alaek a mangimanehar idiay. Pakaidayawak no agtalekkayo kaniak, boss. Ti kinagaget ken kinasingpet ti pangibasarak iti pagbalinek a katalekko. Uray di adal no saan a mapagtalkan. Saanko a talken. Diak sayangen dayta a panagtalekyo, boss. Agsursuroka a nalaing, ta no matuloy, sikanto ti katalekko idiay. Madlawko ket kanayonmo nga asitgan ni Greg idiay restaurant. Dakes kadi, Papa? Ita laeng a makariknaak iti kastoy. Ubing unay a maidilig kenka. Ania koma, Papa? Awan dakesna. Adu dita ti naaddaan iti relasion nga uray adayo ti nagbaetan ti edadda. Ngem addan sa met asawana. Adda met idiay Pinas ti asawana, Papa. Dika agar-aramid iti saan nga umno. Uray adda asawana nga? Saanko met a tagikuaen, Papa. Kayatmo a sawen, bulodem? Saan a mabalin! Madlawko a saan metten a kanayon nga umawag ti asawam. Adda la siguro pakakumikumanna, Nanang. Apay, sabali ti trabahona idi ken ita? Ay, isu met la siguro. Umawagto met la siguro. Amangan no liklikanna ti aggastos. Ta kunana nga agurnong para iti masakbayan ti bangonenmi a pamilia. Ay, ket nasayaat no kasta. Ay, no ngay adda sabali a pakakumikumanna. Ha? Ania ti kayatyo a sawen? Lipatemon ti imbagak, anakko. Ay, masdaawak laeng. Ta apay a manmanon nga umawag ti asawam? Isardengmo aramidem ta mangantan, Greg. Sige, ma'am. Umunakon a mangan. Saan a mabalin. Umayka ketdin ta mangantan. Kababain kadagiti dadduma a trabahador no makisangoak kenka, ma'am. Apay koma a kababain, ket siak ti mangibagbaga. No dika umay mangan, diak met ngarud mangan. Sige man laengen, ma'am. Kaduaankayon a mangan. Dinak koman aw-awagan iti ma'am. Awagannak lattan iti naganko. Ha? Ania, ibagadanton a nga awan respetok. Dakayo ti boss, ken inaunakayo nga adayo ngem siak. Awagankayo ketdin iti naganyo, imbes a ma'am. Uray inaunaak, ta saan met a madlaw a bakbaketak. Kayatko nga awagannak iti naganko, saan ket a ma'am. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napudno nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agayan-ayat da Greg ken Nancy. Gapu ta inyaramidan ida ni Sonia iti istoria, pinagasawa ida ti ama ni Nancy. Gapu ta kayat ni Greg nga ikkan iti nasayaat a masakbayan ti bangonenda a pamilia, nag-abroad ngarud daytoy. Ket maysa a Pinoy a negosiante ti nagbalin a boss-na idiay abroad. Adda anak ti boss-na nga aggusto unay kenkuana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napudno nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Ibagadanto pay nga awan respetok. Sika ti boss, ken in-inaunakayo nga adayo ngem siak. Awagankay ketdin iti naganyo, imbes a ma'am. Uray inaunaak, ta saan met a madlaw a bakbaketak. Kayatko nga awagannak iti naganko, saan ket a ma'am. Pangaasiyo koma, ma'am. Diak kayat nga adda maibaga ti katrabahoak, ken amangan no mangngeg ni sir. Okay, tapno dimo met kuna. No adda dumdumngeg, mabalin nga awagannak iti ma'am. Ngem no duduata laeng, awagannak iti Cora. Padasek a, ma'am. Saanmo a padasen. Aramidem ta dayta ti kayatko. Pakaragsakak no awagannak iti naganko. Adda kadi toy sirok ti kayo iti igid ti karayan, sis? Mailiwakon iti asawak. Apay ngata a manmanon nga umawag? Awan kadi imbagana, sakbay a manmanon nga umawag? Ti met ketdi imbagana, nangina kano ti bayad no umawag. Kayatna kano ti agimpen. Oh, met la gayam. Awan ngarud pagdanagam. Iliw ti mariknak. Saan a panagduadua. Iliwliwagmo dayta nga iliw. Ammom met nga awan ti agas a magatang a pangikkat iti iliw. Adda kenka a mangiliwliwag. Addakam maliyo. Apay a pinalubosanyo ni Greg a napan idiay abroad ket nabibiitda pay ken ni Nancy? Kayatna nga isaganaan iti nasayaat a masakbayan ti pamiliana. Apay koma a paritak kabagis. Imbag a no di naisukat ni Nancy iti sabali a babai. Saan met siguro. Imbagana met a tarigagayanna ti nasayaat a masakbayan ti pamiliana. Makita no pumudno a sumayaat met laeng ti masakbayanda. Ngem no isukatna ni Nancy, naspak ti rayaraya, kunada. No dimo imbaga a nakitam ida a napan iti kasuppokan, adayo koma a pinilit ni Ador ida a pinagkallaysa. Ni, agpayso met a nakitak ida. Adda kenka a mangsungbat no pudno wenno saan ti ibagbagam, kabagis. Ti imbaga ni Nancy, ket awan madi nga inaramidda. Kammalisa met ti panangdagdagmo kada Nancy ken Greg a nagkallaysa. Apay koma a kammali? Reputasion ti pamiliatayo ti napateg. Ngem madlawko a naliday ni Nancy gapu iti panaginnadayoda nga agassawa. Saanko met nga imbaga a mapan idiay abroad ti loko. Arapaapna ti agabroad, sada agkallaysa koma no sumangpet. Dimo man ikalintegan ida. Husto laeng ti inaramidko. Dimo kadi ammo tay kunada a ti mangibilang nga isu ket masirib, ad-adda nga adu ti aramidna a sungani. Dika man a bakbaketan. Ania a sungani nga ibagbagam met? Ulitek nga ibaga kenka, saanmo a sulisogen ni Greg. Addaan iti asawa diay tao. Saankayo koma a tubeng iti pagragsakak, Papa. Diyo kadi kayat nga agragsakak man? Pagaragsakam kadi ti mangperdi iti pamilia ti akinpamilia? Papa, ita laeng a makariknaak iti kastoy. Dinak koma met pariten. Awan serbi ti biag kaniak no mapukawko ni Greg. No sika ti adda asawana, ket agawen ti sabali ti asawam, ania met ngay ti mariknam? Kasano koma nga ammok ket awan met ngarud asawak? Hello, Greg. Apay a manmanoka metten nga umawag? Pasensiakan a. Saan kadi nga imbagak a nangina ti load ditoy ayanmi? Kayatko ti agimped. Ipaw-itko kenka toy naurnongko, ta mangipatakderka iti balayta. Mailiwak ngamin no mabayag a dika umawag. Mailiwak met, ngem aganusta pay bassit. Isursuronok ngamin ti maysa a taltalken ni boss. Isursuro? Saanmo kadi pay nga ammo ti trabahom dita? Isursuronak no kasano ti mangimanehar iti restaurant. Mangibangon kano iti restaurant dita Pinas. Ket siak kano ti mangimanehar. Kasta kadi? Isu a manmanoka nga umawag? Wen. Sige. Adda pay kano aramidenmi. I love you. Bye. I love you too. Bye. Asino di inawagam? Naragsakkayo met a nagsarsarita. Ti pamiliak a napanawak idiay Pinas. Imbagak nga ipaw-itko ti naurnongko. Kayatmo kadi a nayonak ti ipaw-itmo? Ta ibawastayonto iti sueldom? Mabalin, ma'am? Kasapulan ti pamiliak ti kuarta. Mabalin a, basta sika. Amin nga ibagam kaniak, aramidek. Kasta ti kinapategmo kaniak. Thank you, ma'am. Ibawasyonto lattan iti sueldok. Areglado, basta sika. Kasla loan-mo kaniak, salary deduction. Sika pay laeng ti makaammo iti negosio, iha, ta mapanak pay idiay Pinas. Papananyo idiay Pinas, Papa? Innak kitaen ti maipatakder idiay a restaurant. Mabayagkayo kadi idiay? Depende. No adda a dagus ti bidder a kontraktor. Dayta kadi ti ibagbagam a ni Gregto ti talkem idiay, Papa? Kasta ngarud. Makitak ket mapagtalkan ni Greg. Isunto ti mang-supervise kadagiti padana a trabahador. Mabalinakto met a mapan idiay, Papa. Ania? Asino ngay ti mangkita iti restaurant nga imanmaneharmo ditoy? Agrubrubuatka met. Papanam? Innak iruar ti impaw-it ni Greg a kuarta, Tatang. Pinaw-itannaka? Saan kadi a nabayag a saan a nagpaw-it? Inurnongna ta pagpatakdermi kano iti balay, Tatang. Kaano kayo nga agpatakder iti balay? Iti kabiitan kano a panawen, mangkitakayon iti kaduayo a trabahador a mangaramid. Imbagana kadi no kasano kadakkel ti maaramid? Wen, Tatang. Imbagana a dakayo kano ti makaammo, ta nalaingkayo kano nga agipatakder iti konkreto a balay. Wen a, ta isu ket ngarud ti trabaho. Imbag ta nasabatka, kabagis. Nakitak met a rimmuar ni Nancy. Napananna kadi? Mapannan sa kano iruar ti impaw-it ti asawana a kuarta. Ania? Kuarta? Ay, mabalin kadi ti umayto umutang, kabagis? Saanko a mainakeman iti kuarta da Nancy, kabagis. Isu ti kasaritam maipapan iti dayta. Mabayag pay ngata idiay ili? Saanko nga ammo. Nalabit no adda gatangenna. Ay, umayakto man ngarud sakbay ti pangaldaw, ta umayak makipangaldaw. Makitienda met siguro ni Nancy. Sige latta. Umaykanto latta, kabagis. Kaduaannak man nga agpasiar, Greg. Awan ngamin kaduak. Kasanon ti trabahok iti restaurant, ma'am? Adda nangitalkak. Dimo pagdanagan ti trabahom ditoy. Kababain, ma'am. Apay koma a kababain? Ket siak met a boss ti mangibagbaga. Ala, inka ketdi agpellesen ta kaduaennak nga agpasiar. Inta pay ag-shopping. Ania, sigurado a siakto amin ti pagbitbitem no ag-shoppingka. Inka pay agpelles. Naka-uniformka ngamin iti uniform ti trabahador iti restaurant. Saan a mabalin a kastoykon, ma'am? Saan a mabalin. Ala, inka ketdin agpelles ta urayenka. Nasayaat ta addakan, Basang. Adda kadi ibagayo, Auntie? Ay, pautangannak man ketdi iti kuartam. Ta pagpatarimaanko idiay kusinami. Agtedted ngamin no agtudo. Kasano ngay nga ipautangko kenka? Ket bilin ni Greg a gumatangak iti materiales para iti balay, Auntie. Agpaaramidka iti balayyo, kunam? Wen, Auntie. Kaduaannak ni Tatang a gumatang iti materiales inton bigat. Imbag ni Tatang, ta ammona ti i-orderna a masapsapul para iti panagbalaymi. Kunak no adda mautangko kenka, ta inka ket ngarud inruar ti impaw-it ni Greg. Pasensian, Auntie. Pagbalaymi met ti impaw-itna. Dakayo met ti masabatko, Nana. Nakamisuotkayo met. Napanak man dita balay da kabagis. Umutangak koma iti kuarta ni Nancy, ngem saan met nga agpautang. Adda siguro pangaramatanna iti kuartada, a. Imot ketdi, a. Ita laeng nga umutangak ngem pinaaynak pay. Nasaona ngamin kaniak nga adda plano ni Greg nga agpatakder iti balayda, Nana. Isu a no isu. Nagkiddawak laeng met no mayatda. No madida, ania ngarud ngay ti maaramida? Ala ngarud, ta mapanak man met dita balayda, Nana. Agpaaramidka met gayamen iti balayyo. Wen, imbag ti balay, tapno saanko a magastos ti impaw-it ni Greg. Umut-utang met kenka ni Nana Sonia iti kuarta. Adda pangaramatak iti impaw-it ni Greg. Saan a rumbeng nga ipautangko. Kasano ngata dayta ta dina met maawatan? Nakamisuot a nasabatko itay. Diak man ammo iti daydiay nga ikitko. Saan a makaaw-awat. Alangan nga ipautangko a pagpatarimaanna iti kusinana, ket aramatek met ngarud. Adayo kadi ti papananta? Ta nagluganta pay iti tren, ma'am? Mapanka ipasiar iti napintas a parke ditoy Taiwan. Diak pay napnapan iti dadduma a parke ditoy Taiwan, ma'am. Isu ngarud a mapanka ipasiar. Ti kayatko a papanan, ket idiay Taroko National Park. Ania't pangayatanyo idiay, ma'am? Dinak awagan iti ma'am ditoy, ta awanta met idiay restaurant. Amangan no maigalis ti dilak ket maawagankayo iti naganyo no addatayo idiay restaurant, ma'am. Maan-ano koma. Kaawatan nga aggayyemta no kasta. Unay ket dagitan a marbel a dalan. Nagngangato nga akikid a dalan. O, agannadka, ta nagalis a talaga. Sabali met ngamin ti kitkitaem. Amangan no matinnagka. Naruamakon idiay away, ma'am. Nairuamak a magmagna iti akikid a dalan. Ngem adayo ti kitkitaem. Amangan no agkibaltang ta sakam ket matinnagka. Ania ket ta matinnagen, ma'am? Alaek man ti cellphone-ko. Ta picturak dagiti napipintas a buya. Ti nangato a rangkis, ken ti marbel. Ditaka pay laeng, ma'am. Oops. Ne, apayen? Agkuti met ti daga. Ay, sus. Agginggined sa met. Ha? Umayka ditoy, ta kumpetta iti kayo. Maigalisak! Malmalpas met gayamen ti balayyo, sis. Di pay nalpas, ngem naibusen ti kuartak. Nangina met gayam ti maaramat a pagbalay. Kasta kadi? Saan la materiales ti paggastusan. Pati pagtangdan kadagiti agaramid ken aminen. Sabagay, nangina ti tangdan ti agpaaramid iti balay. Dayta ti dakkel a naggastusak. Naibusen amin nga impaw-it ni Greg. Saan pay a napalitadaan ti uneg ken ruar. Greg! Diosko, natinnag ni Greg iti nauneg a daras. Masapul nga innak agreport kadagiti maseknan tapno ma-rescue-da ni Greg. Sapay koma ta sibibiag pay. Sapay nagadu ti marbel iti nakatinnaganna. Sibibiag pay ngata. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauloan, Napudno nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kaadda ni Greg idiay abroad, agur-urnong iti kuarta, isu a manmano nga umawag ken ni Nancy. Ket idi nakaurnong, impaw-itna ken ni Nancy, ket nagpaaramid met ni Nancy iti balayda. Saan pay a nalpas ti balay, ngem naibusen ti kuarta nga impaw-it ni Greg. Iti sabali a bangir, inawis ni Cora ni Greg tapno agpasiar iti parke. Idi addada iti akikid a dalan iti tapaw dagiti rangkis a marbel, nagginggined ket natinnag ni Greg iti derraas. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauloan, Napudno nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Greg! Ay, Diosko! Natinnag ni Greg iti derraas! Masapul nga innak agreport kadagiti maseknan tapno ma-rescue-da ni Greg. Sapay koma ta sibibiag pay. Sapay nagadu a marbel iti nakatinnaganna. Sibibiag pay ngata. Hello, iha. Kumusta met ti restaurant dita? Addaak ditoy Taroko National Park, Papa. Natinnag ni Greg iti derraas ditoy igid ti kalsada. Ania? Apay a napankayo dita? Ket nangato dagiti derraas dita? Kellaat a nagginggined itay, Papa. Naigalis ti sakana ket natinnag. Ania? Ket in-report-mo kadin iti maseknan? Kasano no awanen biagna? Saan a mabalin, Papa. Ita laeng a nagpasiarkami, kastoy pay ti napasamak kenkuana. Oh, awan la ti dika ar-aramiden. Oh, sapay koma ta saan a nagrabian. Oh, Nancy, apay a dika makaidna? Ken apay nga inapputmo ti barukongmo? Diak ngarud maawatan, Nanang. Nadagsen ken agkebbakebba ti barukongko. Ay, amangan met no addan sakitmo. Ay, inka agpakita iti doktor. Apay a ni Greg a dagus ti nalagipko, Nanang? Apay ngay? Amangan no iliwmo daytan iti asawam. Kasta ngata, Nanang. Ania pay ngay no di kasta? Isu siguro ti kanayon nga adda dita panunotmo. Manipud nagpaw-it, saanen nga immaw-awag. Umawagto siguro no adda manen maurnongna. Mano a lawasen, ngem awan pay laeng puot ni Greg, Papa. Nagadu a sugatna. Nagdakkel pay ti sugat ti ulona. Oh, kasano daytoyen? Kasano nga ipakaammota kadagiti pamiliana? Kuna ti doktor nga awan kano met ti nadangran iti utekna. Ngem apay a di met la makapuoten? No kasta, mayat ti resulta ti CT scan? Wen, Papa. Na-X-ray ken na-ultrasound ti agduduma a paset ti bagina. Oh, nagar-aramidka iti parikut. Apay ngamin a napankayo idiay? Ket delikado idiay. Saan koma a natinnag no saan a naggingined, Papa. No saankayo a napan idiay, saan koma a natinnag uray naggingined. Apay a nalidayka? Nakatapayaka pay ditoy papag ti arubayanyo. Nanglipaten ti asawak. Dinakon aw-awagan. Sikan a ti umawag no kasdiay a dinaka awagan. Saanko pulos a maawagan. Agpaw-itko man tapno malpasen ti balaymi. Agpaw-itto met la siguro, a. Ay, wen gayam, adda ibagak. Amangan no pumanawak pay ditoy awaytayo. Ha? Ta apay? Inawisnak ti gayyemko. Agkasapulanda kano iti serbidora iti restaurant. Kasta kadi? Awan ngaruden ti gayyemko ditoy away. Pasaray agawidak met laeng, a. Saanak met nga agnaed idiay. Innak la agtrabaho. Nabayag bassiten ditoy ICU ni Greg. Apay a di met la makapuoten? Iha, kasano ti pasiente? Saan kadi pay nakapuot? Kagapgapu ti doktor ditoy, Papa. Kunada a makapuotto met laeng. Ta mayat kano met dagiti resulta ti amin a laboratorina. Kuna diay doktor a nasabatko a posible kano a ma-amnesia ti pasiente. Ha? Ma-amnesia, kunayo, Papa? Ngem saan met ketdi a sigurado. Depende dayta inton makapuot, no adda pay laeng lagipna iti napalabas. Nasaysayaat met ketdi no makalipat, tapno saanen nga agsubli iti pamiliana. Oh, apay a dika agtagari, iha? Naamirismo kadi a no saankayo a napan idiay a parke, ket awan daytoy a parikut? Imbag ta nagawidka met. Idiay ospital ti kanayon nga ayanmo. Impiarko pay iti nurse ni Greg, Papa. Nakisaritaak a kitaenna pay kabayatan ti kaawanko. Addan sabali a pakakumikomam. Saanen a ti negosio. Diak met ngarud ammo a kasdiay ti mapasamak, Papa. Imbes nga isu ti talkak a mangidaulo kadagiti trabahador iti bangonak a negosio idiay Pinas, ngem kastoy metten ti napasamak. Bareng maimbaganto met laeng a, Papa. No di pay la maimbagan, iremediok nga ipakaammo kadagiti pamiliana idiay Pilipinas. Pangngaasim, Papa. Umimbagto met laeng ni Greg. Saanyo pay nga ipakaammo. Ni Greg, nagkuti ti imana. Greg, Greg, mangmangegnak kadi? Nagmulakat. Mingmingmingannak. Pindutek ti bus tapno umay ti nurse. Asinoka? Ayanko? Agyamanak ta nakapuotka met laengen. Arakupenka man. Sinoka? Apay nga inarakupnak? Ha? Siak ti asawam, Greg. Nabayag a nakomatoska. Ita, nakapuotkan. Asawa? Inarakupnak. Kasla matandaanak nga addan nangarakop kaniak. Ngem saan a kas kenka ti bagina. Ha? Dika kadi mailiw kaniak, ta dinak met arakupen, Greg? Greg ti naganko. Ania ti naganmo? Siak ni Cora nga asawam. Kasla malagipko ti sigud a nangarakop kaniak. Ket kasla tiddog ti buokna. Ngem sika, kasla pukis ti lalaki ti pukismo. Kasano koma nga asawaka? Ni, apay, saanmo kadi a palpasen dayta balayyo? Pimmasiarka gayam ditoy awaytayo. Insardengko, ta awanen busbusek. Nanglipat a namimpinsan ni Greg. Sumagmamano a bulan nga awanak. Di pay kadi immawag kenka? Ken saan a nagpaw-it? Saan ngarud. Kayatko ti agtrabaho tapno adda pangleppasko iti balaymi. Apag-isu, ta agkasapulan ti ayanko a restaurant iti serbidora. Umayka laengen idiay siudad a ta agtrabahoka a kas serbidora. Umayak ngarud, tapno maaddaanak met iti trabaho. Bareng makaurnongak iti igatangko iti semento a pangleppas iti balaymi. Kuna ni Nancy a sumurot kano ken ni Lisa idiay siudad, ta agkasapulan kano ti bossna iti maysa pay a serbidora. Ay, naalas a kitaen a ti adda asawana ket agserrek kas serbidora. Sayang met no saan a malpas diay balayda. Sinalbagto met daydiay a Greg. Apay ngay a di met la umawagen? Di met la agpaw-iten tapno malpas koman ti balayda. Ador, saan ngata nga adda dakes a napasamak kenkuana? Nabayag bassiten a di immawag. Napanan kadi ni Nancy, bayaw? Dinamagmo koma kenkuana idi nakitam. Adayoda ngamin idi nakitak ida ken ni Lisa, bayaw. No interesadoka a mangammo no napananna, inka damagen kenkuana. Adayo ngarud idi nakitak. Kasano koma a damagek ngay? Damagem inton sumangpet. Apay aya a sipsiputam ni Nancy? Dinamagko laeng met. Saanko met a sipsiputan, bayaw. Panawanka pay, ta adda importante nga aramidek. Na, suplado a lakay. Innak ket kano surotenen ta innak damagen. No damagen ti tsismosa a kabagismo no napanan ni Nancy, saanmo nga ibagbaga a napan nagserrek. Dinamagna kadi kenka? Wen, ngem imbagak a ni Nancy ti pagdamaganna no napananna. Saanka nga agbiddut a mangibaga kenkuana a napan nagserrek ni Nancy, ha? Unay la ket ni Sonia. Adda la makitana. Ay, umandar metten ti kinatsismosana. Amangan no adda siding iti murdong ti dila daydiay a kabagismo. Ne, ania ti koneksion ti siding iti kinatsismosana? Gatel ti dilana. Saan a makaidna no awan itsismisna. Imbaga ti doktor a dandanika kanon rummuar. Rummuar? Sadino ti pagawidak? Awan malagipko. Kuna ti doktor, a gapu iti aksidente, nalipatam ti napalabasmo. In-inutto kano nga agsubli. Apay nga adu ti piglat iti bagik? Aniat' napasamak? Natinnagka iti derraas idi nagginggined. Natinnagak iti derraas? Wen, imbag a ta addaak a kaduam. Nagpaarayatak kadagiti maseknan. Inyeg ken binantayanka ditoy ospital. Nabayagakon ditoy? Wen. Naimbagan payen a dagiti sugatmo. Kunak no saanmon a malasatan, ta nabayag a komatoska. Hello, iha. Nakaawagka met. Kumusta ti pasiente? Nakapuoten ni Greg, Papa. Naamnesia nga agpayso. Imbagak a siak ti asawana. Ania? Imbagam nga asawam? Mauyongka kadi? Please, Papa. Ita laeng nga agragsakak. Saanka koma met a tubeng. Ket ania ita ti planom? Agawidkami idiay balay no pagawidenen ti doktor, Papa. Ngem dinakto pabasolen no agsubli ti lagipna ket panawannaka. Saan a dayta ti panunotek ita, Papa. Mabayag pay a mapasamak dayta. Ania? Mabalinta kanon ti agawid, Greg. Agsublitanto kano para iti follow-up check-up mo. Sadino ti pagawidanta? Awan malagipko. Kasano a nagbalin nga asawak daytoy a tao? Awagak ti driver ta umaynata sukonen ditoy ospital. Oo, apay kadi a maikulkulengka? Pilpilitek a lagipen ti napalabas, ngem awan malagipko. Kasano ti panagasawata? Saanka koman nga agpanunot pay. Kuna ti doktor a sumakit ti ulom no pilitem ti agpanunot. No pudno nga asawak daytoy, apay a no mabalin ket diak kayat ti sumurot kenkuana? Ngem papanak koma, ket awan malagipko. Adda idiay ruar ti driver a mangsukon kadata. Ala, umayka. Rummuartan. O sige, rummuartan iti lugan, ta mapantan dita balay. Daytoy ti balayyo? Balaytayo, Greg. Saanka koma nga agbabain. Ibilangmo a bukodmo a balay daytoy. Asino kadi ti kaduata dita a balay? Ni Papa ken dagiti katulong. Katulong? Adda katulong ditoy? Umunegta ketdin. Awan ti adu pay a saludsod. Ala, umunegtan ta agiddaka iti kuarto. Amangan no agsakit manen ti ulom. Nasingpet daytoy a babai. Ngem apay nga awan ti sumgar a dutdotko kenkuana? Agpayso kadi ti ibagbagana nga asawak? Iha, nangipanam iti pasiente. Apay a ditoy balay ti nangisangpetam? Please, Papa. Saan kadi a nagsaritaantan daytoy? Saan a rumbeng ti inaramidmo. Iti koma dagusna ti nangipanam kenkuana. Kayatyo kadi nga aglidayak, Papa? Oh. Saan koma a dakayo ti mangted iti pagladingitak, Papa. Basta, agyan ditoy ni Greg. Nangngegko ti saritaan dagiti dua. Nalipatan ti babai nga inrikep ti ridaw iti rimmuar. Isu a nangngegko ti nagsaritaanda. Pudno ti atapko a saanko nga asawa dayta a babai. Ngem apay nga as-asikasuennak? Ngem apay a diak ammo ti papanak? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napudno nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamnesia ni Greg ket pinagparang ni Cora nga agasawada. Iti sabali a bangir, kayat ni Nancy a makaurnong iti kuarta tapno maileppas ti balayda. Isu a simmurot ken ni Lisa idiay siudad tapno mangged. Kabayatanna, nangngeg ni Greg ti saritaan dagiti agama a da Leo ken Cora. Naduktalanna ngarud a saan a pudno nga agasawada ken ni Cora. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napudno nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nangngegko ti saritaan dagiti dua. Nalipatan ti babai nga inrikep ti ridaw iti rimmuar. Isu a nangngegko ti nagsaritaanda. Pudno ti atapko a saanko nga asawa dayta a babai. Ngem apay nga as-asikasuennak? Diak ammo ti papanak. Agpammarangak nga awan ti nangngegko. Diak pay ammo ti napasamak. Ditoy ti pagdagusan dagiti serbidora ditoy restaurant. Anusantayo a ta medio nalipit. Kalpasan a maurnosta dagiti gargaretta, mapanta kadi iti boss a kunam? Wen a, tapno ibagana no kaanoka a mangrugi iti trabaho. Sigurado ngata nga alaennak a kas serbidora? Sigurado. Ta inyawagko kenkuana a kaduakan nga aplikante. Inta ngaruden, tapno makasaritata ti boss. Alaem bassit ti foundation-ko. Ta ag-make up-ka pay met a. Tapno napintaska a sumango kadakuada. Agbaliw kadi pay ti itsurak no ag-foundation-ak? Isu met laeng. Napintaska met ketdi a. Kaska la balasang, saan a madlaw nga adda asawam. Nasao ni Greg nga atiddog kano ti buokna ti nangarakop kenkuana idi. Idinto ta siak. Ket kasla pukis ti lalaki ti pukisko. Paatiddogak ti buokko tapno dina kunaen a sabaliak. Iha, apay a pusiposka a pusipos iti sango ti dakkel a sarming? Kua, Papa, masapul nga agpaseksiak. Ta apay? Ay na, sipud ubingka, talaga a nalukmegkan, ta nalaingka a mangan. Kasla gilingan dayta ngiwatmo. Kanayon nga agngatngatingat. Apay, kalding nga agngatngatingat? Manipud ubingka, nasustansia dagiti ipapaunegmo. Isu a nalukmegka. Ay, basta. Agpaseksiak tapno saan a madismaya ni Greg kaniak. Ania? Ngem, kasanon no agsubli ti lagipna? Madlawko ket in-inut nga agsubli ti laingmo nga agluto manen. Kayatko a sika ti talkek idiay Pinas. Agyamanak, sir. Parikutko laeng, ta apay a diak malagip ti napalabasko. Dumtengto dayta. Inyawag ti kontraktor a dandani kanon malpas ti pasdek nga ipatpatakderko idiay Pinas. Ipatpatakder, kunayo? Oh. Apay a naikulangka? Kasla adda malagipko maipapan iti ipatakderyo. Ngem, saan a nalawag iti lagipko, sir. Nakasaganaka kadin? Ta no malpas ti kunkunak a restaurantko idiay Pinas, sika ti mang-supervise. Pinas? Ania dayta a Pinas? Pilipinas, ti naggapuam a pagilian. Idiay ti pangibangonak iti sabali a negosio. Boyfriend mo kadi daydiay? Kanayon nga umay mangan ditoy restaurant. Wen, agtrabtrabaho dita asideg ti pasdek. Aglaklakoda iti agduduma a tela. Kasta kadi? Kukuada kadi ti laklakoda wenno trabahador dita pasdek a kunam? Trabahador. Ngem no dadduma, maidestino iti sabali nga ili wenno siudad. Nalawa ngarud ti sakupen dayta a negosio no adda pay iti sabali nga ili ken siudad. Wen ngarud, adu ti pagidel-deliveranda. Dinaka kadi pay inawis nga agkallaysa? Saan pay, ta agurnongkami pay. Tapno adda met maurnongmi a, sakbay nga agkallaysakami. Nabayag bassiten a diak makitkita ni Nancy, kabagis. Sika payen ti aglablaba ditoy karayan. Ayanna kadi? Adda la inasikasona biit. Umayto met laeng. Ania ngay dayta inasikasona? Ket pagbiaganna met a. Narigat met no aggigian laeng idiay balayda. Ay, wen a. Ngem sadino ngay dayta? Ay, basta, isaganaanna met a ti masakbayanda, ta awan pay met anakda. Nadamagko met a saan kano nga aw-awagan ti asawana. Insukatda kadin? Ay, kabagis. Nakaammoam kadi manen iti dayta a tsismis? Nakaammoan man ngatan ni Sonia a saanen nga aw-awagan ni Greg ti anakta. Nagandar kadi manen ti adda siding ti murdong ti dilana? Masdaawak ngarud idi imbagana ti kasdiay. Kasdiay sa met daydiay a tsismosa. Maammoanna amin a mapaspasamak, uray saanna a karruba. Adayo met ti balayda ditoy balay. No kasano a naammoanna a? Alangan met a ni Nancy ti nangibaga kenkuana. Ay, alwadam ti agibbet iti sao iti kasdiay a klase ti tao, ha? Wen, lakay. Awan ti imbagbagak kenkuana maipapan ken ni Nancy. Amkek ngamin nga iwarasnanto manen. Ay, no kasta laeng ti aramidmo, maarrabisko dayta sungom. Apay kadi nga agpampanunotka manen? Amangan no agsakit manen ti ulom. Adda dagiti banag a malagipko, ngem saan a nalawag. Saanmo a piliten tapno saan nga agsakit ti ulom. Madanonto latta ti pannakalagipmo. Mariribukanak. Kayatko a malawlawgan ti amin a makitkitak iti tagtagainepko. Tagtagainep? Saan a pudno ti tagtagainep. Kanayon nga adda malagipko, ngem saan a nalawag. Kasla tagtagainep a diak maiwaksi. Saan koman nga agsubsubli ti lagipna. Amangan ketdi no pumanawto. Agingga kadi ditoy ayan ti trabahota? Ket saanmo a mailiwliwag ti iliwmo iti asawam? Madanaganak. Amangan no adda met madi a napasamakna. Awan met siguro. Impakaammo koma ti employerna iti embassy, a? No adda dakes a napasamakna. Wen met ketdi, a. Makapadanag met no kastoy a saan nga umawag. Diak met ngarud makontak. Nay, adda umuneg ditoy restaurant. Inta sabten. Idiayka maysa a lamisaan. Ta idiayak met sabali a lamisaan. Kabaelam sa metten ti mang-supervise kadagiti trabahador, Greg. Mabalin siguron, sir. Basta natulnog dagiti trabahador, awan parikut. Mapanak manen idiay Pilipinas, ket makaammokayo pay ditoy restaurant. Wen, sir. No awisennaka ni Cora a ti la pappapananyo, saanka nga umannugot. Matungpal, sir. Nasayaat. Sika ti dutokak pay ditoy restaurant. Sika ngamin ti makitak a mapagtalkan. Diak dadaelen ti panagtalekyo, sir. Napanen ni Papa idiay Pilipinas. Malmalpasna kanon ti pasdek nga impakontratana. Pilipinas? Taga idiay kano ni Papam? Napnapankan idiay? Idi ubingak, nga manipud makumikom ni Papa iti negosiona, nabayag a saan a napnapan idiay. Ita la kadi a mangibangon ni Papam iti negosiona idiay? Wen, sapay koma ta makapantanto met idiay. Idiaytanton nga agyan. Apay ngata a diak kayat a kadua daytoy a tao? Ania ngata ti pakasaritaan ti kunkunana nga agasawakami kano? Ay na, imbag ta nasabat, kabayaw. Adda kadin ni Nancy? Pakasiknaram aya no adda wenno awan ni Nancy. Agdamdamagak laeng met. Diak ngamin makitkita. No saanmo a makita, saanmo a sapulen kaniak, ta saanko nga iduldulin ni Nancy. Apay a sapulem? Imbagak aya met nga iduldulinmo. Apay ngarud a sapulem kaniak? Dagiti annakmo ti intunarem, saan ket a ti anakko. Pimmanawen ti suplado. Mabalin la koma nga ibabawi ti kabsatko tapno maawanan la ket ngarud iti asawa. Suronkon. Impiarko ti restaurant iti maysa kadagiti matalek a tao. Inta koma agpasiar. Ladingitek. Ngem impiar kaniak ni Sir ti restaurant. Diak kayat a madadael ti panagtalekna kaniak. Mapiar met ti nangitalkak. Awan pagdanagam. Inta ketdin. Awan orasko nga agpasiar. Mangawiskan iti sabali a kaduam no kayatmo ti agpasiar. Kayatmo kadi a sabali a waiter ti kakuyogko, Greg? Uray asino kadakuada. Didakan anuen. Masiguradok dayta. Sinalbag. Awan aniamanna kenkuana no makikuyogak man iti asinoman. Mapanka kadin agpasiar? Mangbilinak iti kaduam. Wenno, sikan ti agpili no asino ti kayatmo a kadua. Saanakon a mapan agpasiar. Buisit. Nakitak a naragsakkayo iti kaayan-ayatmo. Mabayag kadi pay ti panagkallaysayo? Mabiiten a. Ngem, no malpas ti kallaysami, saanakon nga agtrabaho. Kasta ti kunana. Agtagibalaykan, kasta kadi? Agyanak kano laengen idiay balay, ta agistorak. Wow! Imbag man ta adda pagpuonanyo nga agistor. Ket mangrugikami pay laeng iti bassit nga istor, a? No la ketdi mayat ti istor, mabiit a dumakkel no adu ti aggatang wenno parokiano. Isuna laeng ta idiay purokda ti pagyananmi. Kayatmo a sawen, panawannak ditoy restaurant nga ayan ti trabahota? Saan a bali a, ta kanayontanto nga aginnawag. Addakayon, Papa? Kaano a mangrugi ti negosioyo idiay Pinas? Kayatko met ti mapan idiay. Mabiiten. Ket inton mapanak manen idiay, dagiti masapsapul iti kusina ti gatangen. Madama ti aramidda kadagiti lamisaan. Mapanakto met idiay inton mapan ni Greg. Duakami a mangimanehar. Umuna ni Greg. Agbatika pay ditoy. Ta daytoy negosio ditoy ti imaneharmo. Ngem inton addakayo ditoy, siak met ti mapan idiay Pinas, Papa. Nabayag a didak impasiar idiay Pinas. Makitanto. Adda impatakderko a restaurant idiay Pinas. Ket idiayak met ti namangala iti servidora. Kasano ngay no madida, Papa? Kasano no napudnoda iti bossda? Madida ngata? Nga uray ibagak a nangatngato ti itedko a sueldoda. Ne, addan sa met idi saag ti nagsardeng a lugan iti batog da kabagis. Ay, innak man kitaen, bareng adda pakairanudan. No diak agkammali, uy, semento ti disdiskargada. Ket kasla ni Nancy diay makitak a nakatakder iti igid. Ay, isu la ketdi ti gimmatang iti semento. Diay pino a darak ti isarunoyo nga i-deliver, barok, a? Nay, adda man gayamen materialesyo, a. Ay na, dandani malpasen ti balaymo, Nancy. Imbagka pay. Ay, dakayo met gayam, Auntie. Ay, umaykayo ditoy. Intayo agmerienda dita balay. Adda ginatangko a soft drinks ken naimas a tinapay. Ay na, nagsayaaten, Basang. Uray maymaysa ti kaanakak no kas kenka. Adda libre a merienda, kunam man. Ituloyyo a palitadaan ti balay, ta agsubliak pay nga agtrabaho idiay siudad, Tatang. Saanmo nga ibagbaga iti daydiay sidingan ti dilana nga inka agtrabaho, a? Asino a sidingan ti dilana, Tatang? Asino pay ngay no saan a ni Sonia a tarabitab? Ha? Mamatikayo a tarabitab ni Auntie, Tatang? Itin sa met 10 nga imbagana, nasayaat no adda dua a pudno. Isu ngarud nga imbagak a sidingan ti dilana, sobra ti kinatarabitabna. Ay, umayen ni Auntie, Tatang. Nangngegnan sa met ti imbagayo. ania pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napudno nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napudno nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ita met laeng, awagak ti gayyemko idiay embassy tapno mabibiit a maipagna ti papelesmo. Iti mabiit, makitak met laengen ti pagilian a naggapuak, sir. Nalaka laeng nga ipagna dagiti papelesmo. Ta iyumanko kadagiti gagayyemko iti embassy ken airport. Ita la nga mariknak ti gagarko a mapan idiay Pilipinas, sir. Ket sapay koma ta saanmo a sayangen ti panagtalekko kenka idiay restaurant a pagtrabahuam idiay Pilipinas. Adda nasingpet a babai a mangtulong kenka idiay. Hello, gayyem. Imbag man ta nakaawagka? Kayatko nga ipadamag kenka a sabalin a restaurant ti ayanko ita. Kabarbaro a restaurant ditoy siudad. Apay a pimmanawka idiay sigud a nagtrabahuanta? Nangatngato ngamin ti sueldo ditoy. Ah, sadino kadi dayta? No nangngegmo ti naipatalastas iti radio a kabarbaro a restaurant, isu daydiay. Kasta kadi? Ket ala a, nasayaat ta immakarka, ta kunam met a nangatngato ti sueldom dita. Nadanonen ti ipapanyo ken ni Papa idiay Pilipinas. Maragsakanak, ta makapanakon idiay Pinas. Maragsakanka, idinto ta malidayanak met. Apay koma? Agragsakka ketdi, ta umadu manen ti negosioyo ken ni Papam. Ti kaawanmonto ti paglidayak, Greg. Maikawak ken aglidayak no awanka ditoy. Kasta la ti damo, a. Ngem inton agbayag, makalipatka met laeng. Apay a makalipatak a kunam? Umayakto met idiay. Addatan ditoy Pilipinas. Agluganta pay iti bus, sakbay a makadanonta iti siudad nga ayan ti restaurant. Kasla nagluganakon iti kastoy, ngem diak unay malagip. Talaga a nagluganka. Ta saanka a makadanon iti sabali a pagilian no dika aglugan iti eroplano. Kasla tagtagainep a laglagipek no kaano ken kasano, sir. In-inutto nga agsubli ti lagipmo. Saanmo a piliten. Sapay la koma ta agsubli ti lagipko tapno malagipko ti pamiliak, sir. No koma ta malagipmo ti ili ken pamiliam, mabalin nga inta sapulen. Ni Greg ti kadua ni Sir a sumungad. Kitaek man ti reaksionna no makitanak. Nancy. Yam-ammok ti tinalekko idi pimmanawak ditoy. Greg, isu ni Nancy. Isu ti kaduam inton mapanak manen idiay Taiwan. Maragsakanak a makaam-ammo kenka, Nancy. Mingmingmingannak. Ngem kasla dinak am-ammo. Ania daytoy? Pudno ngata a dinak mabigbig? Oh, Nancy. Apay a dika agtagari? Kasla nasdaawka a nakakita ken ni Greg. Ay, kua, sir. Kunak ngamin no isu ti am-ammo. Sabali met gayam. Ala. Dakayo pay ti makaammo ditoy. Ta importante ti inyawagda a papanak. Apay a kasla dinak am-ammo ni Greg? Mailiwak unay kenkuana. Kayatko nga arakupen. Ngem apay a kastoy? Nancy, apay a mingmingmingannak? Adda rugit iti rupak? Awan, Greg. Adda la malagipko nga importante iti biagko. Ngem, lipatenyon ti amin, sir. Apay a makasangitka? Adda naibagak a madi? Adda kadin madi a napasamak kenka iti napanam, Sir Greg? Apay a nadamagmo dayta? Awan met. Sige, adu ti tao nga umuneg iti restaurant. Innak damagen ti orderda. Dagiti balang a sabong iti kabakiran. Isu dagita adda ditoy shop. Dayta a sabong ti umuna nga inted kaniak ni Greg. Sabong iti kabakiran. Gumatangak man. Ikabilkonto iti pannakaopisina ti restaurant nga ayanmi ken ni Greg. Ikabilko iti flower vase. Kalpasanna, ikabilko iti lamisaan ditoy pannakaopisina. Ania dayta? Kasla, anay ko. Anay. Apayen, Sir Greg? Anay. Apay nga inaputmo ti ulom? Kasla dakkel la ta nalagipko maipapan iti sabong. Ngem saan a nalawag iti panunotko. Pangaasim man, ibagam kaniak no ania ti napasamak kenka iti napanam. Naaksidentiak ket naamnesiak kano kuna ti doktor. Isu kadi a nalipatannak, Greg? Aniat kayatmo a sawen? Am-ammonak? Asinoak? Asino dagiti dadakkelko? Oh, friend! Nakaawagka met! Ita man pay? Adda ditoy ni Greg. Ha? Isu ti katalek ti boss ditoy restaurant. Ngem dinakon mabigbig. Ania? Uy, imposible met dayta a dinaka mabigbig. Naamnesia kano, sis. Ania ti aramidek? Mailiwak unay kenkuana. Ngem urayek a mabigbignak koma met. Kua, mangipakitaka kadagiti nakalalagip a pasamak. Bareng malagipna. Idi nakitana ti sabong nga inkabilko iti flower vase, kunana nga adda malagipna. Ipakitam amin a nakalalagip a napalabasyo kenkuana. Iti kasta, malagipnaka. Paboritona idi ti ginataan a bisukol. Iruarko man toy inlutok. Ayabak, ta agsangokami a mangan. Ikabilko iti lamisaan. Umaykan, Sir Greg. Ramanam toy inlutok. Ania dayta? Ramanam, a. Sultupem dayta bisukol. Naramanak daytoy na. Ngem, diak malagip no sadino ken kaano. Ituloymo latta ti agsultop iti bisukol. Bareng adda malagipmo. Ti sabong nga inkabilmo iti flower vase idi kalman. Kasla popular kaniak. Daytoy manen bisukol. Kasla manen popular. Asinoka? Mabalin kadi nga ibagam no am-ammonak? Saan met a nagawid ita a bulan ni Nancy? Agawidto siguro, a. Ammom met nga impiarda kenkuana ti restaurant a pagtrabtrabahuanna. Kunana nga adda kano ipan ti bossna a kaduana idiay a restaurant. Amangan met no istrikto dayta a kaduana, isu a saan a basta makaawid ditoy. Siguro, a. Isu a saan a nakaawid. Ay, maikawak la ket ngarud no mabayag a di agawid. Ania ngay no adda met ngarud trabahona? Pangaasim, adda la ketdi pakainaigam iti biagko. Adda iruarko, ket mingmingam a nalaing. Sige, iruarmo no ania dayta. Mabiit laeng, adda iti bagko. Adtoy, kitaem, Sir Greg. Ha? Ladawan ti nagkasar iti igid ti karayan. Siak daytoy lalaki. Ket sika daytoy babai. Lagipem, Greg. Imbagam idi a saksi ti karayan iti ayan-ayatta. Agurayka, adda malagipko. Ti karayan. Wen, sika ni Nancy. Nabayagen a mailiwak kenka, Greg. Isu nga immayak ditoy siudad tapno makaurnongak iti pangleppas iti inrugik nga impatakderko a balay nga imbagam. Nancy, asawak, pakawanennak no nabayag nga awan komunikasionta gapu iti napasamak kaniak. Sorry. Bay-am nga arakupenka iti nairut, asawak. Ditoykayo met, Papa. Mapanak idiay Pilipinas. Ania? Ngem amangan no dikanto agsubli ditoy no makapanka idiay Pilipinas. Talaga, saan. Bantayak ni Greg idiay. Lawagam ti sumungbat. Ta saan ket a kasta ti panagsungsungbatmo. Apay koma a saan? Ay, am-ammokan, Cora. No ania ti kayatmo, ipapilitmo. Ania pay ngay? Kayatko ngarud. Dakayon a ti mangimanehar ditoy, ta dakami met ken ni Greg idiay Pinas. Ay, ngem masurotam kadi pay ti turturongem idiay Pilipinas? Ay, na, Papa, nalaka laeng a masurotan. Namin-adutayo met a napan idi ubingak. Ipadakkelko ti ladawan, ket ikabilko iti lamisaanko. Saanko nga inikkat dayta a ladawan iti bagko. Dita ti pangipapasak iti iliwko no sumken ti iliwko kenka. Kanayonko a mingmingan dayta a ladawan. Agyamanak met kenka. Ta iti kasdiay kaunday a dika inawagan ket dika simmuko. Napudno ti panagayatko kenka, Greg. Nangnamnamaak iti karim idi iti igid ti karayan. Napudnoak iti daydiay nga inkarik, Nancy. Uray mano a tawen ti aglabas, no napudno ti panagayat, saan a manasanas iti panaglabas ti panawen. Pudno ti imbagam. Kasla karayan nga uray tambakem, agluppiasto latta no ngumato ti danumna. Daytoyen ti restaurant nga impatakder ni Papa. Iti sigud nga ayan ti balay da Lolak idi. Ay, umunegak, ket sapulek ni Greg dita uneg. Kuna ti nagdamagak a ditoy kano ti pannakaopisina ni Greg. Umunegak lattan. Saan met a nakatrangka ti ruangan. Ay, iduronko. Ania ti makitak? Ladawan ni Greg ket adda kaduana a babai. Nagkallaysada kadi? Saan a mabalin daytoy. Asinokayo kadi, ma'am? Apay nga immunegkayo iti pannakaopisina ni Greg? Siak ti asawa ni Greg idiay Taiwan. Adda metten trabaho ti anakko idiay siudad, kabagis. Nasayaat met, kabagis. Imbag a, ta addan trabahona. Bareng makasarak met idiay ti napintas a gasatna. Tarigagayak met ti panagballigina iti biag. Ay, sapay koma. Ken saandanto koma met nga itarayan. Apay koma met nga itarayanda a kunam? Adda ngamin dita ti kasla nakasuerte, ngem saan met gayam, ta malas met gayam. Ay na, lapdannak, ta amangan no maarrabisko ti kasangsangok a kabagisko. No kasta, sika ti mangibagbaga nga asawanaka idi na-amnesia? Nakaammoam dita? Makitam kadi ti babai dita ladawan? Siak dayta, ket nagkallaysakami sakbay a napan idiay Taiwan. Kayatmo a sawen, agasawakayo ken ni Greg? Apay nga addaka ditoy opisina ti restaurant? Siak ti dinutokan ni Sir Leo a kas assistant ni Greg. Ayan ngarud ita ni Greg? Adda idiay kusina. Immayak laeng ditoy, ta adda nakaibaga nga adda simrek ditoy. Sige, panawanka pay. Diay sa met agnagan ti Cora ti simrek idiay opisina. Kaing-ingasna ti ladawan nga impakitam. Pinaypaysona ti simmurot ditoy Pilipinas. Ngem dika agdanag. Ta ilawlawagko kenkuana a sika ti pudno nga asawak, Nancy. Saan a rumbeng ti inaramidna. Gapu ta naamnesiaka, imbagana nga asawanaka. Isu gayam nga adayo latta ti riknak kenkuana, uray imbagana nga agasawakami idi. Apay a pinagparangna nga agasawakayo? Dinamagko kenkuana dayta. Ngem, bay-am. Inta ketdi, agpakadata kenkuana. Ta adda mangbantay ditoy restaurant. Agawidta pay idiay Hawaii. Nasayaat ta immayka tapno makapakadakami. Inkami pay umiliw kadagiti dadakkelmi idiay lugarmi ken ni Nancy nga asawak. Pasensiakan, adda gayam asawak. Ania? Sinurotka ditoy, ngem agpakadakayo. No saanak a naaksidente, nabayag koma a nagawidak idiay lugarmi. Iti sidong ti ay-ayatek nga asawa. Sorry. Panawandakayo pay, ta agawidkami pay. Inkamin. Umaykan, Nancy. Unayen. Awan gayam ti makarakrak iti napudno nga ayat. Agsubliak laengen idiay Taiwan. Baybay-ak ida nga agasawa. Ditan papagayam ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Napudno nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Virgie Peclay, Roger Ramirez, Joseph Binawe, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 21, bersikulo 3. Ti panagaramid iti umno ken nalinteg, ket ad-adda a pakaay-aywan ni Yahweh ngem iti daton. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ni Edgar ngay, Nanang? Saan a nagpakada kenka aya, anakko? Ammoyo met a kaririingko laeng, Nanang. Nasapa a napan idiay garden, agsibug kano met. Naa, ammona a Domingo ita. Aldaw ti Apo ita, Nanang. Ay, ammona met siguro, anakko. Apay ngarud a napan pay laeng idiay? Kasla saan nga agpampanunot daydiay a tao. Kasano no maladawtayo? Nakababain met a. Agawidto met laeng daydiay. Ala, inka ka agdigosen. Ay, Nanang. Uray masapa ti panagdigosko, no maladaw nga agawid daydiay nga Edgar, maladawtayo met laeng. Ammo ni Edgar ti ar-aramidenna, anakko. Imposible met a malipatanna a Domingo ita. Sadino ti naggapuam, sika, Edgar? Sinibugak dagiti nateng a mulak a, baket. Saan nga imbaga ni Nanang kenka aya? Ammom a Domingo ita. Nasapa pay met. Kasuronko man ti kasta nga aramidmo. Isu ngarud a nasapaak a nagsibug tapno saantayo a maladaw. Ket, ania pay laeng ti ar-aramidem ngay? Apay a dika pay la agdigos? Ket no kasangsangpetko laeng. Ay na, talaga nga agburek ti darak kenka. Ay, makimisaka kunam ngem bigbigat nga agung-ungetka, baket. Agawaam ketdi ti agdigos. Diak kayat ti maladaw, kunak manen. Ala wenen, agdigosakon. Agkalmaka ngaruden, baket. Agasem man dayta, anakko. Ni Nanang met. Nakitak ti kuarta nga inkargam iti dayta a sobre, anakko. Kasla saankayo met a nairuam, Nanang. Dinuminggo met a kastoy ti ar-aramidek. Dakkel ti ganansiak iti negosiok, Nanang. Dikay madanagan ta saan a maibus ti kuartak. Ay, sabagay, saan met ketdi a dakes ti mangted no adda laki idi. Ay, wen a. Masapul nga aramidek daytoy tapno dakdakkelto pay ti maawatko a bendision, Nanang. Ania? Awanen ti adu a sao. Sumurotkayo kaniak, ta iti sango manen ti pagtugawantayo. Hello? Siak daytoy, madam, ti kachatchatmo a buyer. Monica? Siak ngarud, madam. Immawagak ta kayatko a maammuan no kompleto met laeng ti order nga insendko kadakayo. Ay, wen, kompleto. Kaano ngarud nga ipaw-ityo, madam? Payment first, a. Isendmo ti bayadmo kaniak sakbay nga ipaw-itko. Sige, isendyo ngaruden ti accountyo, ta isendko metten ti bayadko, madam. Isendko iti messengermo, agraman invoice. Okay, madam. Pakiuray ngarud, ta isendko met laeng ti bayadko ita nga aldaw. Okay, urayek ti isendmo. Nakasaritam kadi met laeng ti suppliermo, Monica, anak? Wen, Tatang. Ket, kumusta ngay? Panagkunak, mapagtalkan daydiay a supplier, Tatang. Sapay la koma a, ta saandaka a lukuen. Wen ngarud, Tatang. Natraumaakon iti sigud a supplierko. Narigat nga agpayso no rupat kuarta ti supplier. Dayta ngarud, Tatang. Sapay nagrigat ti makiap-apa kadakuada. Nangruna no dida aklonen ti biddutda. Pudno la unay, Tatang. Ket kaano ngay nga ipaw-itna ti ordermo a prutas ken nateng? Inton bigat, Tatang, naisendko metten ti bayadko kenkuana. Sigurado kadi nga ipaw-itna? Wen, Tatang. Saan met siguro a maaramid ni Madam Gretchen ti mangloko kaniak. Nay, kurang met ti kilo dagitoy inripakmo, Gretchen, anakko. Ni Nanang met. Ay, kitaem, oh. Kurang ti kilona, a. Talaga a kasta, Nanang. Ay, sabali met ti naisurat a kilo iti resibo. Diyo man ngamin pakibiangan dagita, Nanang. Ay, amangan no agreklamo dagiti customermo. Sapay nangina met ngarud. Uray kagudua wenno maysa a kilo ti kurang no maurnong ket dakkel metten a. Ta ngiwatyo man, Nanang. Ay, saan a nasayaat a sasaurem dagiti customermo, anakko. Ta sumanaokayo pay laeng. Umaykayo ditoy, ta daytoy ti iripakyo. Diyo pakibiangan dagiti nalpaskon a nairipak. Ania ti ar-aramidem ditoy paradaan, Gretchen? Ni Tata Luis met. Siempre, ipaw-itko manen ti orderda kaniak, a. Order? Ipaw-itko ti nateng ken prutas nga order ti buyerko, Tata. Isu dagita nakakarton a makitkitayo. Nay, nagadun. Ay, wen a. Orderna amin dagita, Tata. Ay, naimbagka pay. Adu ti buyermo. Ay, talaga a kasta no nabendisionan ti maysa a tao. Talaga a nagasat kano negosio ti saritaan. Liniam ti agnegosio, a. Ay, ne, addan ti driver, tata. Ituloytayto manen ti agistoria no saanakon a busy. Simmangpet met gayamen ti nateng ken prutas nga ordermo. Wen, tatang, ngem makapadismaya met. Ne, apay met? Wen a ta kurang met ti kilona. Kasano a kurang? Kas koma iti daytoy a nateng, tatang. Kitaenyo man no mano a kilo laeng dayta. Ikumparayo iti binayadak. Kitaek man. Dayta ne. Oh. Oh, di met kurang ti kilona, tatang? Sapay mano a pack met daytoy. Ay, wen. Kurang nga agpayso. Binayadak ti husto a presio, ngem kurang ketdin ti kilo ti impaw-it ni Madam Gretchen kaniak. Kontakem ti suppliermo, a. Kuentaem no mano a kilo ti kurang, ta ibagam kenkuana. Ibagam nga isublina ti sobra iti bayadmo. Kastanto a talaga ti aramidek, tatang. Sayang met no baybay-ak laeng. Ay, ket wen a, sika met ti malugi no agul-ulimekka. Hello, ania ti masapulmo? Nabasam kadi ti chat ko kenka, madam? Adda insend ko iti messenger mo. Ania daydiay aya? Kurang ti kilo ti nateng ken prutas nga impaw-itmo kaniak. Balor ti 5,000 ti kurang. Ne, kasano a napasamak dayta? Pakikitayonto laengen, madam. Nagbayadak iti husto, ngem kastoy metten ti impaw-ityo kaniak. Ay, busy-ak ita. Anusam nga urayen, ta i-recheck ko no makawayaak. Ay, ania la ketdi metten daytoy a babai? Awag nga awag. Agsasaruno la ngaruden ti message na kaniak. Sino dayta aya? Kua, saan a mabalin a maammuan ni lakayko ti maipapan iti transaksionmi iti daydiay a Monica. Sino dayta kunak? Ay, kua, ni Mari Elsie, a. Apay kano? Ania ti masapul ni Mari Elsie? Ay, kua, kayatna ti umutang iti kuarta kaniak, ngem diak kayat a pautangan. Sungbatam ti awagna, a, ta ibagam a saanka nga agpapautang. Saanen, lakay. Dagullit daytoy a babai no ammom. Para iti ania dayta a kuarta nga adda iti sobre, baket? Para iti simbaan dayta, lakay. Dagiti makmakan, nateng ken prutas ngay? Para met laeng iti simbaan, a. Nagadu metten a daton dagita. Kasta talaga, lakay. Adda kuartak. Kabaelak ti mangted iti uray mano no kayatko. Naa. Ammom met a dakkel ti ganansiak iti tallo a negosio. Wen a, ngem kasla sinobraam met ngaminen. Mayat ti sobra, lakay, tapno adunto met ti maawattayo a bendision. Ania? Adda met mangsapsapul ken ni Gretchen nga anakmo, Mari Lydia. Asino? Ay, apay daydiay? Nalipatak metten ti naganna. Impakita laeng ngamin ti anakko. Nakitana kano a naipost iti Facebook group ti rupa ti anakmo. Ania? No saanak nga agbiddut, marigatan kano ngamin a mangkontak iti anakmo. Isu nga agpatpatulong iti daydiay a Facebook group. Nay, asino ngay ngata dayta? Amangan no business partner na, a. Wenno saan, amangan no buyer na. Kasaritakto man ti anakko. Ay, wen, nasaysayaat pay, Mare. Amangan no saanna pay a nakita daydiay a Facebook post. Ania ti kunam, Monica? Impostmo ti rupa ni Gretchen iti buy and sell groups iti lugarda? Bareng adda makatulong kaniak, Tatang. Ay, talaga kadi a dimon makontak? Saan ngarud, Tatang. Kasano ngaruden ngay dayta? Dua a bulanen nga agur-urayak iti refund, ngem di metten agparikna kaniak. Bareng adda ti makatulong kaniak tapno makontakko manen. Sadino aya ti lugarda? Adayo a, Tatang. No mapanak idiay, amangan no mapukawak pay. No saannaka a kontaken, amangan no saanen a maisubli ti kuartam. Daydiay laengen a Facebook group ti namnamak, Tatang. Awanen, siak metten ti madadael kadagiti buyers ko, Nanang. Apay ngamin a dimo kontaken daydiay a buyer mo? Kasano? Ket dagullit ni Monica. Saan a makauray. Makisaritaka a nasayaat kenkuana a. Makaparurod. Saan laeng met nga isu ti buyer ko ket. Adda pay dagiti nakatransakko a 50,000, 100,000, ken 150,000 ti binayadanda ngem saandak met nga impost. Saan met siguro nga agpost iti kasdiay no awan basolmo kenkuana. Dayta ngarud ket, Nanang. Para 5,000 laeng a refund na, dina metten mauray. Masapul nga i-post na ti rupak. Ay, awan met dakes iti caption na a. Agpatpatulong laeng met a mangkontak kenka. Wen a, ngem apektado metten ti negosiok iti kasta nga ar-aramidenna. Ay. Ket, nakasaritamon ti babai a mangsapsapul kenka? Saan pay, Tata. Nay, apay ngay? Maasarak ngarud kenkuana. No apay ngamin a nagpost iti kasdiay. Wen a, ta narigatnaka kano a makontak. Nasurok 2 a bulanen nga agur-uray iti refund na. Para 5,000 laeng ibabainnak. Pirdienna ti negosiok. Ha? Gapu iti kasdiay nga inaramidna, awanen. Magsikansel metten dagiti buyer ko, ta amangan kano no scammerak. Saan laeng a dayta, Tata. Apektado met laeng ti dadduma a negosiok. Ay, basolmo met laeng a. Apay ngamin a dimo sulbaren ti parikut iti nagbaetanyo? Agasem ngay, ta nasurok 2 a bulan a pinagur-uraymo met. Ehe. Mabalin kadi nga i-delete mo daydiay a post mo, a? Ita man laeng manen a kinasaritanak. Awanen, malugin ti negosiok gapu iti inaramidmo. Nasurok ngamin a 2 a bulanen nga agur-urayak iti update mo, madam. Kasano koma a maitedko ti 5,000 a refund mo, ket awanen buyer ko, ta magsikansel da metten? Nagturedka met ngamin a nangipost iti rupak. Ania? Para 5,000 laeng. Tapno ibagak kenka, adda dagiti buyer ko a 100,000 nga agpangato ti transaksionmi, ngem saandak nga impost. Sika laeng man ti kasta. Ne, awan met dakes nga imbagak iti post ko, madam. Agpatpatulongak laeng a mangkontak kenka, ta dinak metten repreplayan. Siak ti imbabainmo iti kasdiay nga inaramidmo. Apektado ti negosiok. Saan a siak ti kalkalabanem, ta kabaelanka nga idemanda. Adda met gayam budget mo a mangidemanda kaniak. Ngem 5,000 laeng, marigatanka pay a mangisubli. Ay, anian ti kasta, madam? Sige, kukuamon ti 5,000. Donation kon para kenka. Awananka iti bain! Ay, natangsit met daydiay a babai, a. Nakunayon, Tatang, siak pay kano ti idemandana? Adda kuartana a pangdemandana. Ngem 5,000 laeng, dina mai-refund. Wen ngarud a, Tatang. Ay, gasgas metten dayta a linia dagiti mananggundaway a tattao. Pudno la unay dayta nga imbagayo, Tatang. Agaramidda iti kalokuan, inton kuan, feeling biktimada. Ay, Apo aya, napnapanan aya ti panunot dagiti kakasta a klase ti tao. Para 5,000 laeng, ibabainnak ketdin. Laeng gayam kenka ti 5,000, baket. Apay ngamin a dimo i-refund tapno malpasen? Idemandakto pay daydiay a babai. Adda budget mo a mangidemanda kenkuana ngem agparigatka a mangisubli iti 5,000 a kuartana. Kalokuan met daytan a, baket. Na, negosio ken naganko ti dinadaelna. Sika ti nangdadali ti naganmo ken ti negosiom. No inaramidmo koma ti maiparbeng, saandaka koma a sapulen daydiay a Facebook group. I-refund mo ti kuartana tapno malpasen ti saritaan. Anian ti kastoy a mapaspasamak kaniak, Diosko? Uray kanayonka a mangted iti daton, no dakes met ti aramidmo, no adda luklukkuam a tao, awan latta. Saan a maragsakan ti Dios kenka. Ad-adda a saanka a mabendisionan, baket. Awan serbi ti dakkel a gatad a donasionmo iti simbaan no sinasaur met ti pagtataudan ti kuartam. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Charlotte Celo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Randy Castro. Sound effects, Triple R. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, inta ibasa ti Proverbio 24, bersikulo 8 ken 9. No kanayon nga agpanggepka iti dakes, agdindinamagkanto a mangriribuk. Basol ti aniaman a panggep ti maag. Kagura dagiti tattao ti tao a mangipagarup nga isu ti nalaing. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok iti programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ruar man no sino ti nalaing ken natar! Ngem iti siak, woo! Ay, Apo, nabartek manen ti kibor nga anakmo. Ay, mabalin la koma nga ibabawi ti anak. Isublik iti tianmo. Bareng inton rummuar ken agbaliwen. Asino ti balasang a di mangayat kaniak? Ay na. Agpakita ta damagek no apay. Ay, awanna talaga ti babainna. Rumbeng kadi pay a damagenna no asino ti balasang a madi kenkuana. Uray koma no dina ibaga nga isu ti kalaingan. Ay, ngem mammartek met. Asino pay ngay a balasang ti mayat kenkuana iti kasta a galadna? Ibagana a nataer ken nalaing. Ay, kalaingan nga agbartek a, ta isu. Ammom, Lisa, kursonadanaka ni Kadyo a gayyemko. Ay, pakpakawan. Kabutengko ti lalaki a kanayon a nabartek. Ngem nataer ti gayyemko. Uray taerna amin a taer ta mammartek met. Kanayon pay a riri ti sapsapulenna. Agbaliwto no addan asawana. Ay. Pagbaliwem. Ket kasano no saan nga agbaliw? Agbaliw kunakto met. Padasem, ta ipasiguradok nga agbaliwto. Saan a maala iti padas-padas dayta. Narigat ti agdarasudos. Apay ketdi a saan ngay? Nagadu dita ti agsisina, ta didan kayat ti asawada. Ay, saanak a kasta. No siak, no makiasawaak, ti kayatko, agnanayon dayta, saan nga agsina. Nakasaritam kadi ni Lisa? Imbagam kadi a kursonadak, a? Imbagak, ngem uray agbakbaket kano a balasang, no mammartek kano ti agaram kenkuana. Kunam met la no sino a kapintasan. Nagpandekto pay. Pudno, ngem napintas met. Makapainsulto ti kunam nga imbagana nga agbakbaket a balasang. Di agpammarangka. Saanka pay nga agbarbartek. Mapanta idiay balayda a saanka a nabartek. Mayat sa dayta singasingmo, Pards. Talaga a mayat. Ket no sungbatannaka, o, di kallaysam. Ket inton agasawakayon, mabalinmo manen ti aglemmes iti arak. Inton malem no bigat, mapanta idiay balayda, wen? Ta saanak a nabartek. Ipakatko man ti laingko iti babai. Damagko a kursonadanaka kano diay mammartek a tao. Ay, Diak la kayat ti agsagmak, nanang. Apay koma a paisagmakak iti tao a mammartek? Kunak la ketdin no paallilawka iti kinataerna. Ay, nanang, dinak mapakan ti kinataerna laeng. Nasayaat ta kasta ti kapanunotam. Adu dagiti babbai a maallilaw iti kinataer ti lalaki. Uray nataer, no agbisin met ti pamiliak iti sidongna, ay saanen. Maymayat met laeng no aramatem ti utek, saan laeng a ti puso no maipapan iti ayat, anakko. Isu a kasta ti aramidek, nanang. Uray nataer ni Kadio, ay, diak kayat. Imbag ta nasabatka ditoy dalan. Papanam aya? Ania pay ngay, no di ti agsapul iti pakairanudan? Sumurotka ketdi kaniak ta ipakitak kenka ti laingko iti babai. Mapatinnagmo ngata ti napintas a dayag, pare. Iti daytoy a kinalaingko, awan duadua a matnag kaniak daydiay nga agimpapakipot. Sa pay napintas nga agpayso ni Lisa. Dimo kunaen nga kursunadam met, pare. No saanmo la koma a kursunada, siak koma ket ti mangarem kenkuana. Awan a, natataer ken nalalaingak ngem iti sika. Kasano a kayatnaka ngay daydiay? Nagpintas a babai. Dayta ngarud ket. Isu nga ipabus-oyko laengen kenka. Kumarekta kadi iti pusta? No asino ti sungbatan ni Lisa, agmulta iti maysa a baboy diay mapaay. Baboy? Ay, nagdakkelen dayta a multa. Wen a ta inayonta ti mangikallaysa ken ni Lisa. Ket siak dayta. Saan aya a kasapulan ti baboy no adda agkasar? Pumasiarkami man, napusaksak a balasang. Pumasiar? Saan met a pagpasiaran ditoy balaymi, a. Sa maysa, awan arak ditoy. Saan nga arak ti sapsapulenmi, napintas a dayag. Ania ngay ti sapsapulenyo? Saanmi a sapulen ta adda ditoyen ti sapsapulenmi, ading. Sika! Saanak met a mapukpukaw tapno kunam a sapulendak. Ha? Ay, kuaning, pangaasim a. Makisasaritakami pay kenka. No makipatpatang laeng, mabalin met. Awan met dakesna. Isu nga immaykami ta kinaduaannak ni Celso ta umayak ag-apply. Ag-apply? Ania ngay ti apply-am? Kua, ading. Umayak man ag-apply kas ari dita pusom. Ay, saanka a maaw-awatan, Manong. Saanak nga agsapsapul iti ari ditoy pusok. Ay, kua. Ilawlawagko a nalaing tapno maawatam, ading a napintas. No siak ti ari, sika met ti reyna. Isu a mayatkan ta agkallaysatan. Awan ti planok a makikallaysa, Manong. Ha? Isu a pasensiakan, wen? Ay sus, agpanunotka a nalaing, napintas a balasang. Awanto ti pagbabawiam iti dennak. Nakapagpanunotakon idi pay laeng. Diak pay kayat ti makiasawa. Ania? No dimo pay kayat ita, agsubliakto manen. Ket kayatmonto siguron. Ikallaysaka met a dagusen. Saanen, Manong Kadio. Ha? Pasensiakan. Asino dagiti kasibsibetna? Da Kadio ken Celso. Saan kadi a nagaramid manen iti kalokuan daydiay a Kadio? Saan, ngem nagarem kaniak, nanang. Nagpresko nga agsasao. Ay, kabutbuteng a pastreken ti kasdiay a klase ti tao. No awan ni Manong Celso a kaduana itay, ay, naglemmengak a. Diak nagpadlaw nga adda tao ditoy balay. Rumbeng laeng, anakko. Saan a mapagtalkan ti kasdiay a tao. Amangan no pagaramidannaka pay iti dakes. Wen ngarud, nanang. Inton umay nga agmaymaysa, ay, talaga a diak kayat a pastreken. Kasano ngay, pare? Awan sa met namnamam ken ni Lisa. Apay nga awan? Isaganam ket ti multam a baboy, a. Ay, padasek met nga armen. Ket no siak ti sungbatanna, sika ti agmulta iti baboy. Dimo kuna a nalalaingka ngem iti siak. Nalalaingak, a. Sa maysa, naguguapoak ngem iti sika. Awan dakesna no padasek met. Tay kunada ngaruden, ti agballigi, isu ti nalaing. Tapno dimo met kuna, awatek ti karitmo. Ngem kayatko met nga ibaga kenka, siak ti nalalaing. Kangrunana, natataerak. Oh. No mapaayak man, awatek a sipupuso ti pannakaabakko. Nasayaat ta awatem ti pannakaabakmo. Ngem ibagbagakon, isaganamon tay multam a baboy, ta inayonko inton agkallaysakami. Ay, napanan manen diay loko nga anakmo? Ay, diak ammo. Nasapsapa met a pimmanaw. Ay, kuna no napan nagiwayway. Saan ta adda met idiay nuang idiay pagpagpagudanna. Ay, Apo, kibor daydiay a tao. Ay, saanmon a namnamaen no kasdiay. Inka lattan iwayway ti nuangmo, uray immunan a rimmuar diay anakmo. Pang-ureksan, nay. Di pay makatultulong. Ay, kanayonmo ngamin a panuynoyan idi. Ay, ania ngay ita? Talaga a nasadut. Ay, ay na, kamali a panagdungngo a kunada. Babawikon. Aking buhay! Mabisin siguron daytoy lukaw isu a simmangpeten. Tatang! Ania ti masida? Ay, arak ti ilabaymo ta inibusko ti karne a masida. Apay nga didak imbatian, Tatang? Ay, uray saanka a mangmangan, ta dika magtrabtrabaho. O, suronkon. Ay, adda kadi arak, Tatang? Wen a, uray diakon mangan. Uminumak laengen iti arak, a. Nga uray maluto ti bara ken bitukam. Apay koma maluto? Saan met a maituon iti dalikan? Oh, mabugoan ketdi iti alkohol, a. Ay, unayen, inton kuan durabenkan. Awatem toy sagutko a sabong, ading. Wow! Nagbanglo, a. Agyamanak iti sabong. Agyamanak no magustuam ti sagutko a sabong, ading. Mabiit laeng ta ikargak man iti flower vase nga adda danumna. Imbag man ta dimo kadua diay kibor a tao? Ni kadi Kadyo ti kayatmo a sawen? Asino pay ngay? Kiddawek a no umayka pay maminsan. Ay, dimo koman kadua daydiay a tao. Napresko nga agsasao. Saan kadi nga im-immay ditoy? Adda daytoy umayna, ngem nasiputak a dagus. Ay, dinardarasko ti pimmanaw. Nadamagko nga ar-armem kano met ni Lisa. Agsaganaka iti mabiit. Bassit laengen a panangipakatko iti laingko. Kallaysanton. Ay, diak mamati a sungbatannaka diay balasang. Ni, pagkunaanyo met, nanang. Iti daytoy a kinataerko? Oho, imposible a dinak kayat daydiay. Iti aramid ti pakakitaan, saan ket nga iti sao. Uray kitaenyo, atiwek daydiay a Celso. Makiribal ket kaniakon. Ania ngay met ti labanna iti taerko? Oho! Ay, nataerka nga agpayso. Ngem mammartekka met. Awan pay trabahom. Ay, Apo, naglaingakto pay, nanang. Kiddayak la ti balasang, maragsakanen. Sungbatannak kadin, Lisa? Wen, Celso. Ay-ayatenka met. Agyamanak unay, Lisa. Nagun-odko met laeng ti nasam-it a wenmo. Ngem ikarim a dinakto lokoen. Saan a pulos. Promise. No kayatmo, umulikamin, ta tulagentayo ti panagkallaysata. Kallaysa a dagus? Aguray pay koma met, a. Kua, inton bigat, inta ngarud agpasiar idiay ili. Mapanta idiay simbaan. Wen a, inta makimisa nga umuna. Kalpasanna, agpasiarta. Nakaragragsakak ta sinungbatannak, Lisa. Dikanto pagsangiten a pulos. Agurayka man. Adda met Celso ken Lisa ti masabatko. Ne, ne, ne. Ay, agkibkibinda metten. Pare Kadyo. Sika met gayam. Papanamon? Inkami man met agpasiar ken ni Lisa idiay ili. Ha? Inkami makimisa. Ania? Inkay makimisa? Apay nga agkibkibinkay ngay? Sinungbatannakon, pare. Agayan-ayatkamin. Agayan-ayatkayo? Wen. Ay, sige, ah. Labsandaka pay, pare. Ta inkami man ag-date ken ni sweetheart ko. Sige, pare. Sige, Kadyo. Inatiwnak ti nalaad a ni Celso. Baliktad kadi ti mata ni Lisa a saan a siak a nataer ken nalaing ti pinilina. Ay, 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 ay. Malas no kastoy. Apay ngay a saan a siak ti pinili daydiay a pandek? Salbag daydiay. Ania ti pagkaskastaam? Nagalas ta itsuram. Haw! Ay, unay ket daytoyen nga artek. Diay ngarud pandek, Tatang. Diay ketdi nalaad ti pinilina ket nagtaerak a tao. Ay na, mabiag aya ti kinalastog ken taermo ti pamiliam? Nanakem ti babai, ta diay namnamaenna a mangbiag kenkuana ti pilienna. Ay, nagsakit, Tatang. Pinainak ti babai nga ay-ayatek. Ti ketdin gayyemko a nalaad ti pinilina. Oh, naggasaten daydiay a Celso. Ay, no kayatmo nga adda met mangayat kenka a babai, agbalbaliwkan. Ngem no kastam, oho! Malakayanka a duduogan a baro. Ti aginlalaing a tao, adaywan dagiti tattao nga addaan iti laing. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok diti programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.